warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak basobok jo Opetra Kolak baliak, yo. Kini kebetulan Opetra kini sadang sudah acara baralek kabanyo. Nan baralek ko urang Lintau, dunsanak. Di ma Lintau lah, namo kampuang ciek lah? Lubuak Jantan. Lubuak Jantan. Jadi Lubuak Jantan Lintau, dunsanak. Lintau duo. Nah, jadi kami ka bacarito-carito kini baso Lintau sabana. Kalau awak ko urang Solok, wah. Kalau uda-uda ko nyo urang Lubuak Jantan Lintau. Sia namo uda lah? Oyong. Ko Uda Oyong. Iwan. Uda Iwan. Dapan. Oh, Petra lo. Oh, Petra lo. Terlewat. Lah, Dapan. Si Dapan. Apa Ustaz? Boni. Apa Ustaz Boni? Army. Uda. Awak sia Petra? Ni masuak kamari. Masuak agak, ayo, sabar. Oke, dunsanak, yo. Kito kini ka mangecek-ngecek baso Lintau bana ko, Pak Ustaz. Ado baso Lintau ko, baa kiro-kiro logatnyo ko, baa logatnyo, caro ayun-ayunnyo, atau bahaso-bahaso spesifikasinyo tu. Dia bukan bahaso Lintau. Tu, mangecek lah baso Lintau, kan pandai baso Lintau lah. Tantang apo kini? Yo, agak kareh dia. Tantang apo kini? Pandai je, Bek. Yo, tantang baso Lintau tu, baa baso Lintau mangecek sahari-hari. Oh. Kalau kami, misalnyo, kalau saratuih tu saratuih. Yo. Kalau japuik, japuik. Tu ditalang lah. Kalau Lintau, misalnyo, saratuih bara. Saratuih lah. Kalau kami, kalau Lintau, kalau Lubuak Jantan. Kalau saratuih tu, satuih. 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 Iyo. Ayo, ayo. Ayo. Ado lawak tu, nah. Ayo, alai kiro-kiro. Bonda. Bonda. Banda? Banda, bonda. Banda, bonda. Ulo. Ula? Ulo. Ulo. Mangga. Mangga? Mangga? Mangga. Mangga. Jadi, pakai O, eh? Ha? Mangga, mangga. Mangga yang mana dulu? Mangga yang apa? Mangga. Oh, kelapa karambia. Karambia. Oh, kelapa karambia. Oh, kelapa karambia, mangga. Apa mangga mana? Mangga. Mangga lah, mangga, ya kan? Polom. Jadi dunsanak bukan mangga nan untuak makan, sanak, cuman kelapa karambia mangga namo. Iyo. Jadi iyo lawak baso Lintau. Jadi cubo, Mak Petra, kan, tapi cek. Uleng lopu lah monde dipupu jo mangga ngeleper dalam sawa. Uleng mangeleper dalam bando. Dipupu jo mangga. Dipupu jo mangga. Ngelapu dalam sawa. Ngelapu dalam sawa. Iyo, iyo, iyo. Petra bisuak ka Lintau dak cangkul lah. Ha? Sawa tu tahu. Ha? Sawa tu tahu. Sawa. Sawah. Sarawak. Jadi sawa ni jauh ke Sarawak. Mangga apo dia tahu tak? Ha? Mangga apo dia tahu? Mangga lepo. Mangga lepo. Mangga linta. Ngelintir. Oh, mangga linta. Iyo. Jadi, kiro-kiro baso Lintau nan agak totok, kiro-kiro lah, uda-uda. Iyo bana. Iyo bana? Iyo bana. Iyo bana. Jadi, nan agak lawak nan tadi ko. Ular manggelepo dalam sawa. Ha? Kalau karambia, ular karambia, karambia aja ya. Kalau kami kambil. Kambil. Jadi kambil, kambil. Ya. Kambil. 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 Yo payah. Kok lidah awak ko dak cocok, yo memang dak susah gitu. Jadi kalau urang Lintau nyo lah biaso-biaso itu. Kini awak ingin mandanga baso Lintau, mangecek lah uda baso Lintau awak mandanga tu. Iyo, Mak. Jadi, yang moderator itu, Mak. Yo, marang lah. Misalnyo ado urang pulang dari rantau. Hai, bilo pulang dari rantau, lah lamo di kampuang. Bilo baliak, baliak. Baso Lintau. Pulang baliak. Cubo, cubo si Anco ka awak, Pak. Iyo. Bilo tibo, Man? Alun tibo lah ka Bausi. Alun tibo lah ka Bausi. Alun duduak lah ka Bausi, Pak. Jadi alun duduak lah ka Bausi, yo. Baso Lintaunyo? Bausi. Alun duduak lah Lah Bausi. Alun duduak lah ka Bausi. Bausi, yo. Yo, payah lah pado baso Inggris. Tu, kiro-kiro nan lain lai, kiro-kiro misalnyo kalau buah-buahan karambia, karambia. Karambia. Kalau mangga tu mangga. Ya, kemudian kalau rambutan samo. Samo. Beda, rambutan lain. Rambutan, ah. Rambutan. Rambutan. Tak ado rambutannyo dah. Dah. Rambutan, rambutan, rambutan. Kalau kuini? Lai kuini. Kiro-kiro nan agak ganjia-ganjia, nan agak aneh-aneh. Kolam? Kolam Saungik. Kolam? Kolam Saungik. Kolam Saungik ko apo? Kolam mangga. Oh, ampan. Kuini, kuini, kolam Saungik kami. Oh, kuini kolam Saungik. Kalau kami ampan kan. Kuini, kuini. Jadi kalau apo, kolam Saungik tu lain lo. Ada lain. Lain lo, oh, apo namo kalau kolam Lamimbo tu kan? Iyo tu, kalau nan mudo-mudo tu. Hah? Ah, mudo-mudo. Jadi dulu ngecek lu. Dulu ngecek. Tengok lah ngecek. Jadi, dulu kami ketek-ketek. Ah, kan godok pemain deh. Godok kagam nak salah nak sampai, nak salah godok. Nah, sakawik. Ah, tu pai daerah Kabungin namo kan? Kabungin. Yo. Kalau godang tu deh. Tu baguno yo? Tu baguno jo apo, jo balintang. Baguno. Jo balintang. Aku ndak mangarati yo. Itu bahaso Linto. Baguno apo ni, Pak? Baguno tu balempar. Oh, balempar, sanak baguno. Ado doh ciek kodok, kodok ko koncek tu, Pak? Nah, kodok tu aco. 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 Jadi kodok, kalau kodok bahaso Indonesianyo ko katak, sanak. Iyo. Kalau kodok di Lintau acok. Ah. Sering. Ah, kodok-kodok lah kamari. Ado sering. Ah, kodok-kodok tinta. Hah? Kodok-kodok tinta ado di mano? Tu kodok. Eh, kodok. Eh, oh, lain. Itu kodok. Itu kodok, eh, kodok kiro salah. Ah, jadi banyak dah sabananyo. Ah, kiro-kiro deh. Pandai, pandai bahaso Lintau. Ya, nan totoknyo nan ingin awak mamang. Di mano Deno tinggal ini? Itu totok. Ah. Tinggal di mano? Kalau tinggal kan siko kini ya. Di mano tinggal rumah siko? Kalau di siko kan di Ciasi, kan? Oh, di Ciasi. Di kamari naiak apo? Eh, ndak ado, numpang ko. Numpang yo, kan? Oh, baik. Oh, bisa, bisa, ya lah. Jadi, aponyo sabananyo, kalau A tu kan akhirnyo au gitu. Au, ya. Go, jadi go. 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 Jadi kalau urang manggil bahasa Indonesia tu GH. GH, ya. Nah, betul. Tapi kalau urang Solok namonyo suar, tibo di Lintau tu suo. Nah. Suar, suo. Tapi tergantung dulu. Kalau ekonominyo agak rancak, eh, suar, eh, suar. Eh, suar. Nah, kalau lah agak meleset ekonomi, suo. Oh, suo. Tergantung ekonomi, ya. Kalau nyo bisa lo kayo, ngomong kan. Nah. Wah, kita apa suar. Ah, suar. Tapi misalnyo karajonyo dak ado, Bang. Sawah, ya. Sawah, Bang, Bang, Bang. Suo. Oh, lah tibo suo tadi, ya. Gako. Nawar, nawar. Ah, nawar. Jadi nama akhiran R. Yo. Akhiran R ini dipakai apabila ekonominya rancak. Ah, jadi akhiran R dipakai di sana kalau ekonominya rancak. Ah. Tapi kalau ekonomi ndak rancak, itu jadi, jadi, ada, kok banyak orang protes, kok salah lah. Ayo, ayo lah. Kita menjawab. Ah, jadi penonton, pemirsa, kalau ada protes, protes di bawah. Ah, komen kok di bawah. Ah, jadi bahaso Lintau ko memang spesifikasinyo lumayan, sanak. Jadi kalau awak sakali ka Lintau ko, kalau awak dak mangarati, model awak tadi, dak paham. Mangecek, dak paham, ah, kecek teh. Ah, saketek sangin-sangin awak mangaratinyo. Ah, kini, kiro-kiro lai nan agak totok, nan urang dak pernah tahu. Ah. Nah, kalau piti 100 ciek lai. Ah, tu. Ah, ado 250, lalu Soloknyo bara? Saringgit. Ah, kami saringgit lai samo. Ah, lai samo. Kalau 25? Satali. Ah, lai samo. Ah, 50. Itu bahaso Seisi. Ah, lai samo, yo. Itu bahaso Seisi. Ah, lai samo. Itu bahaso Seisi. Iyo. Padahal kok di Lintau deh, ya. Di Lintau dak pandai. 25, 25, yo. Nah, jadi kalau Lintau tu, kalau mangecek ini, inyo samo inyo, kalau misalnyo awak urang Solok, nak, kadang-kadang awak memang dak mangarati, nak. Itu mah ngolah tangan. Ah, tu awak dangan. Cuman saketek mangarati. Iyo. Lai takana dak, Cok, dulu main jalo tu. Ampia awak ni memang. Oh, iyo. Ah, lai takana, Cok, tu. Mulai kami buek tanyulu tu, nak. Ampia awak nan di jalo dak, Bang? Ah. Inyo manyolom. Awak di jalo, awak lakek, lakek. Ah, ambiak cah, manyolom tu apo? Mencilap. Kami manjalo. Manjalo. Inyo ngampia. Jadi ngampia aia kolom. Jadi awak ka manyerak, taunyo di mungko. Awak tahu kita seraknyo. Awak ka manyerak, itu nyo manggalagak, dak lari kalua. Awak kita ngampu. Ah, kini mangecek je lah baduo urang. Ah, jadi itu dunsanak bahaso daerah ko memang kayo dunsanak. Satiok daerah di Sumatera Barat, walaupun batehnyo saketeknyo, gaya bahasanyo, logatnyo lah pasti babeda. Di Lintau tu kan, nyo mak dak? Ado, kan sambilan koto deh. Ya. Ado Buak Jantan, Topi Selo, Buo, Pangian. Itu tiap-tiap daerah tu lain-lain logatnyo deh. Lain-lain logatnyo, ya. Ah, lain-lain. Jadi kan itu lah, dari kampuang awak ka Talang, lain. Lalu kampuang awak. Cuman lah babeda bahaso tu. Ah, ado ciek lai kasih. Itu dah. Bapak tahu, Pak. Dari kopi. Hah? Jantan pandai ni. Apa? Baru boleh tahu. Makan kandik dong, Bang. Jadi, dulu, ado kisahnyo pai sekolah, kan. Ya. Jadi, kondik manurun. Kondik aia sini, Bang? Ah. Jalan jauah. Ah. Jadi, pai sekolah dak talambek kan? Iya. Ah, itu istilah kata lo. Jadi, apo tu bahasonyo? Apo talambek? Talambek sori. Eh, apo? Aia nukua. Aia nukua. Aia nukua. Kondiak nurun. Kondiak nurun. Jalan licin. Jalan licin. Jalan licin. Licin, ya? Licin. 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 Paniang lah. Ah, udah itu, ayo, unik ya, sanak, nah. Ah, jadi, sanak, jadi, baso-baso daerah awak, yo, kayo ko dapek awak lestarikan taruih, sanak lah. Ah, tadi ko baso, kalau di Lintau kan banyak daerah, nak. Iya. Ado nan, Talang Selo. Tepi Selo. Talang. Talang. Sabab apo Talang? Aia, aia. Tepi Selo, Talang. Aia, aia. Aia, aia. Tu bagian dari Lubuak Jantan tu, ni. Ah, Lubuak Jantan. Tu bagian Lubuak Jantan. Lubuak Jantan tu tadi. Ah, cubo, cubo tarang dulu lah, tarang. Nah, Lintau tu sambilan nagari. Ya, nan Lintau ko bara sambilan nagari. Sambilan nagari. Sambilan nagari, nagarinyo? Nagari dari bawah tu mulai ado Tigo Taluak. Tigo Taluak. Taluak, Tigo Jangko. Tigo Jangko. Pangian. Pangian. Puo. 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 Lubuak Jantan. Lubuak Jantan. Tapi Selo. Tapi Selo. Balai Tongah. Balai Tongah. Batu Bulek. Tanjuang Bunai. Batu Bulek. Batu Bulek. Jadi, sambilan nagari dunsanak nan ado di Lintau. Ah, kini awak mangecek ko baso daerah Lintau jo, tapi dairanyo Jantan Alai City. Jantan Alai City. Ah. Jadi, kalau sahabat cari deh, Mak, Alai City itu di Google, tak tahu. Ada, ada. Ada Google. Ah. Ada Google. Keren lah ya. Keren lah ya. Cuman Pak Jokowi tu sampai ka Alai lai. Ah, beko Pak Jokowi suruah ka Alai. Ah, tu. Tapi Jusuf Kalla nan godok kian. Sampai urang rumahnyo sinan. Kan itulah. Ah, mano ini kami jantan. Soalnyo dapek. Di lakang rumah ambo tu dikoli dek gini deh. Hah, apo buliah dek su? Tu buek bondel. Siapa jual ni? Inyo yang kaba. Oh, iyo. Ada longsor-longsor bagi awak dek karinyo. Ah, inyak aurak, inyak aurak, ya kan? Aurak apo, apo? Tu curhat gini. Oh, tu curhat gini. Aurak, eh. Oh, aurak. Dak, yo, aurak kan jogi tu dapek deh kan, jadi curhat gini. Masuk curhat ni. Ya. Kok tanggo tu ungke, inyak segalo macam, ya kan? Iya. Tanggo. Ada nih, yo, yo. Ada, ada. Oke, dunsanak, jadi itulah baso daerah Lintau bagian tadi. Ah, tunggu sebentar, sanak. Ya, Pak, tadi jalan, Pak. Ya, tadi, tadi banyak ya. Kan lain lah baso. Ah, kan lain lah. Kan Lintau mah, awak dari Lurah. Ah, Lurah. Dari Lurah. Eh, ayu ya. Jadi kalau singkatnya LA kan. Lagi ayu. Nah, oke, dunsanak. Jadi, itulah perbincangan kito pendek kito dengan kakak muda-muda awak nan ado di daerah Lintau, khususnyo daerah ma tadi? Lubuak Jantan. Lubuak Jantan. Nah, jan lupo like dan subscribe channel Opetra ko, dunsanak. Buliah channel Opetra ko bakambang. Ah, dan bagi dunsanak-sanak ambo nan urang Lintau saronyo, ah, silakan manonton. Ah, jan lupo takan nan sirah dunsanak. Sirah. Subscribe. Sirah. Nan sirah. Sirah. Ah, sirah baso Lintau. Oke, dunsanak, ah, sampai di siko dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.